Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saq ndeqman jawab salam tiang, ya doang nggih. Saq ndeq bejawab, mudah-mudahan isin kebun yang telang wah lemaq duren ya. Saq araq duren laguq. Atau napi saq araq leq balen lamun ndeq jawab salam mangkin jaq doang nadin saq geriq doang selapuan. Atulang. Tunasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Yang tiang hormati dan muliakan dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, para alim ulama, para asatidz. Yang kita hormati sanakda anggota DPRD Provinsi, wakil kita dari fraksi PKB, walaupun beliau tidak kenal tiang, tapi di mana-mana kita melihat beliau, jadi saya kenal beliau. Yang tiang hormati Pak Camat Lingsar yang bersama kita. Alhamdulillah, 2 hari yang kemarin juga sama beliau, dan sekarang juga bersama beliau dengan bestinya. Besti beliau ini adalah Pak Babin. Ada Pak Babin Kamtibmas. Oh, Danpos, mohon maaf. Yang kami hormati segenap panitia yang sudah mengadakan kegiatan yang luar biasa ini, anak-anakku yang berbahagia, singkatnya niniq mamiq, sanak bije, jamaah yang dimuliakan Allah. Silaq tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami tekican nikmat siq sanget lueq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq lueq nikmat niki sami jamaah, sampai ie manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Sekiranya tiang pelungguh sami ngiring rekeng, itung pire kelueq nikmat siq sampun tiang pelungguh sami terimaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusie saq paling penter hitungan sekalipun sami jamaah, ndeqne yaq mampu tao itung pire kelueq nikmat siq sampun pelungguh sami terimaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunasang jamaah bini, araq saq merase ndeq wah mauq nikmat, coba angkat ime dia. Lamun tiang jaq ndeq kuah tebeng ape-ape, ndeq kuah mauq napi-napi. Dakaq-dakaq ndeq leq julun Pak Camat, ndeq kuah mauq bansos misal. Araq mengeluh balik niki tiang? Ampurayang sami jamaah. Jamaah laki, araq merase ndeq pulih nikmat leman Deside Allah Ta'ala? Araq. Kehebat, mungkin ndeq araq dia. Pelungguh sami masih irup sampai mangkin niki nikmat saq sanget beleq dia. Yang tetukah isiq kepeng benang. Tunas mangkin. Nyawe tebait isiq Neneq, yang tetukah isiq 3 miliar kayun. Ni wah side, dendeq nyawe melayang. Tebait sopoq nikmat besilaq. Araq dengan jauqang tiang pelungguh sami, sanakda Pak Dewan jauqang pelungguh sami emas misal, sekilo. Lunasan kayun no. Emas. Ndeq emas peken tiang, emas saq mule tiang. Laguq tetukah siq penenteng tiang. Tecabut penenteng, tebait penenteng kayun. Aro, jari kapat yaq sugih lamun taq bute tiang. Ndeq taq tao nikmatin kepeng benang saq lueq nike sami jamaah. Mawinan nike sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami tekican nikmat siq sanget lueq. Mawinan nike silaq pelungguh sami berkomitmen untuk melakukan kebaikan, melakukan ketaatan. Maraq basen ulama sami jamaah, "Asy-syukru ay al-qiyam bima huwa matlubun minal mun'im." Orang yang bersyukur adalah mereka yang komitmen untuk melakukan apa yang diinginkan oleh Sang Pemberi nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan di malam hari yang berbahagia ini, apa yang kita lakukan adalah merupakan cara kita untuk menunjuk Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tipaq selapuq keluarge, para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in. Dait tipaq selapuq umat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, termasuk tiang pelungguh sami siq hadir di majlis yang mulia niki. Mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh sami pulih syafaatnya di hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pertama, tentu tiang berterima kasih karena bisa hadir di majlis yang mulia niki, diajak, diundang. Mohon maaf, tiang teundang siq kaden araq hubungan emosional kance panitia. Jadi ndeq nape murni tiang teundang. Kemben, ie mahasiswan tiang. Ande ndeq mahasiswan tiang, ndeq teundang wah tiang. Jari ada hubungan, mohon maaf. Ndeq nape tiang ojok-ojok dateng ojok niki, ndeq naraq lauq daye. Niki araq mahasiswa doang, selapuan. Saiful, saya dah selapuan niki mahasiswan tiang. Sehingga tiang ke sini sami jamaah nggih, silaturahim kembali dengan keluarga tiang yang ada di Langko. Yang kedua, sami jamaah, tiang berterima kasih juga kepada panitia pemilihan judul yang luar biasa. Maulid ini sebagai ajang kita meningkatkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, kenapa kita harus mencintai beliau? Tadi beliau membacakan kepada kita surat Ali Imran ayat 164. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Benar-benar Allah telah memberikan nikmat tipaq tiang pelungguh sami. Apa itu? Hadirnya, diutusnya seorang rasul dari kalangan tiang pelungguh sami. Di dalam Al-Quran, surat At-Taubah, juga disebutkan sami jamaah, bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam, kenapa beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa taala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Napi manik Neneq? Telah datang kepada kalian, kepada tiang pelungguh sami, seorang rasul yang diutus oleh Allah dari kalangan tiang pelungguh sami. Napi kenen kalangan kita sami jamaah? Rasul sallallahu alaihi wasallam niki adalah dari kalangan manusia maraq tiang pelungguh sami. Nenten dari bangsa malaikat atau dari bangsa yang lain atau dari makhluk yang lain, tetapi beliau adalah min anfusikum, yaitu kalangan manusia yang memiliki keturunan, memiliki bapak, memiliki ibu, memiliki orang tua dan lain sebagainya. Itulah manusia seperti tiang pelungguh sami. Karena itu kita coba tes, apakah kita yang hadir ini termasuk yang hafal benar silsilah baginda Nabi? Soal salah satu tanda dengan niki tunah kangen baginda Nabi niki tiang, lamun wah wikan, lamun wah taon, lamun wah apal sanad atau silsilah yang berkaitan dengan kekasihnya. Ni anak-anakku, bantu Bapak, ya, kita menyanyikan senandung tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abdullah nama, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib. Stop, kita tes yang tua-tua dulu. Masa nak kalah isiq kanak kodeq dia? Lamun ie saran dari dewan, jadi saq berajah ini mangkin endah. Yau. Masa ndeq taon, ndeq wikan baginda Nabi kan? Coba tes, inaq-inaq lanjutan. Lanjut, satu, dua, tiga. Yau. Coba niki, ha, lingsir-lingsir dulu. Lanjut. Satu, dua, tiga. Yau, masa tekalah siq kanak kodeq jari. Ngoneq-ngoneq dan kalah siq kanak kodeq sami jamaah nggih. Padahal ite mulud leq laeq, perasaan mulud laguq nitman taon sai baginda Nabi dia. Tiang ndeq bani lamun danpos jaq uiq wah berajah leq tiang. Pasti napal laguq ndeq sengaje kene suruh. Lanjut, anak-anakku, masya Allah. Atau kita diiringi, adik-adik, hadrahnya. Ya, kita sama-sama. Siap. راحت الأطيار تشدو بليالي المولد وبريق النور يبدو من معاني أحمد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد، من معاني أحمد بليالي المولد. Abdullah nama, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Alhamdulillah. Lamun tak menyanyi lombo ceramah lah. Unasan Pak Dewan cukup. Soal senan di ngapal. Ya kalah masalah bija-bija mengapal ya. Sami jamaah. Itulah makna min anfusikum, dari kalangan kita. Makanya ulama qiraat itu membacanya dengan dua bacaan. Satu min anfusikum dengan dhammah itu artinya apa? Dari kalangan kita. Yang satu bacaannya apa? Min anfasikum. Dengan baris atas artinya apa? Manusia yang terpilih. Orang yang terpilih. Terpilih apanya? Akhlaknya paling baik, ibadahnya paling bagus. Semua yang terkait dengan baginda Nabi itu anfas, artinya terbaik. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah manusia pilihan Allah. Kenapa beliau dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala? Sami jamaah, lanjutan ayatnya. Ini ada kaitannya dengan tema. Azizun alaihi ma anittum. Satu-satunya orang yang sangat mencintai tiang pelungguh sami dalam kehidupan ini, sami jamaah, hanya baginda Nabi. Berembe tam tetunah isiq beliau, sami jamaah, sampai beliau tidak ingin melihat tiang pelungguh sami terbebani dalam ibadah. Itulah makna azizun alaihi ma anittum. Beliau merasa berat, merasa sedih, merasa susah bila mana tiang pelungguh sami berat dalam melakukan ibadah. Ya gawen baginda Nabi, sami jamaah, berani pasang badan, berani menjadi jaminan, pokok berembe tiang pelungguh sami dendeq mengeluh dalam ibadah. Jangan sampai pelungguh sami berat melakukan ibadah, biar beliau yang beribadah banyak-banyak, yang penting umatnya senang. Coba lihat. Mbe buktin, sami jamaah? Beliau itu di dalam pesan-pesan beliau kepada para sahabat, termasuk dalam urusan-urusan dakwah, pesan utama beliau adalah napi, "Yassiru wa la tu'assiru." Eh Muaz, ini beliau diutus ke Yaman. Pesan beliau apa? Muaz, dendeq pesulit dengan. Dendeq petakut-takut batur. Ane pokok wah, mele besahadat, mele sembahyang, mele ngaji, cukup wah ane. Nggih. Dakaq saq ndeq lueq-lueqan gaweq. Pokokn wah demak sembahyang jamaah selesai wah. Dakaq laun sogol-sogol. Ye lalo boyaq kecial, aluran. Kire-kire meno. Dakaq sibuk isiq kecial, dakaq repot isiq kecial, aluran. Dendeq pade berat-berat lalo entam ajahang agame. Kire-kire begitu. Maka beliau katakan apa? Yassiru wala tu'assiru. Permudah, jangan persulit. Basyiru wala tunaffiru. Berikan kabar gembira, kata Rasul. Jangan menakut-nakuti umat. Sami jamaah, pernah kita mendengar riwayat, satu ketika ada seorang anak datang ke masjid. Orang Arab Badui niki datang ke masjid, lantas kanak niki tiang meneqn eleq dalem masjid. Kire-kire lamun leq deriki leq Langko taoqn yaq meneq, mbe Pak Kades? Anden kanak niki meneq yem kemben. Ulia mamet kan dia, ye terumpaken, ye gitiken, kan meno? Masya Allah. Baginda Nabi, padahal kanak meneq mun aluran, Nabi basen, "Stop, biarkan dia kencing." Masya Allah, seorang Nabi melihat orang yang kencing pun dibiarkan sami jamaah. Kenapa? Nabi, basen Nabi, aluran juluq selesai peneqn. Demen wah selesai peneqn, baitan sember doang aiq. Muq lap, mbe hataon meneq niki. Kan selesai urusan. Laguq cobaq lamun siliqin, basen Nabi. Mum gedekan, mum empuken, mun saq ndeq pelai muter sulen saq meneq tutul lain. Subhanallah, semasjid nje jari najis silaq. Maka Nabi, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istum muyassirin wa laisa mu'assirin." Anda itu diutus oleh Allah, dikirim oleh Allah untuk mempermudah manusia. Jangan sampai menakut-nakuti, jangan sampai engkau memberat-beratkan orang lain. Subhanallah, lihat. Inilah sampai mencintai kita, sampai urusan agama beliau katakan permudah. Sami jamaah, tiang pelungguh sami wikan. Awal pertama kali tiang pelungguh sami pulih solat. Kewajiban solat pertama kali yang diterima oleh baginda Nabi tiang 50 kali sejelo semalam. Kire-kire lamun 50 kali sejelo semalam, taoq yaq gaweqn sami jamaah? Badeq-badeq model Pak Camat. Ndeqman selesai mandi, wah Allahu Akbar. Baruq niaq pasang celane, yaq sembahyang. Pak Dandim, mohon maaf, Pak Danpos. Baruq niaq lampaq, wah sembahyang. Yang kasihan niki Pak Dewan silaq, yang sembahyang-sembahyang purun. Piran yaq musyawarah, piran yaq sidang. Ndot juluq sidang, ndeqman mulai, sembahyang juluq. Baruq mulai, oh, juluq yaq sembahyang. Ya Allah. Sami jamaah, begitu beliau mendapatkan 50 kali sehari semalam, beliau mampir kepada Nabi Musa alaihissalam. Beliau berdiskusi dengan Nabi Musa. Napi basen Nabi Musa, "Ya Muhammad, irji' ila rabbika fas'alhu takhfif." Tolong kembali kepada Tuhanmu, wahai Nabi Muhammad. Untuk apa? Minta didiskon. Minta dikurangi. Apa kata Nabi Musa, hamba Allah? "Fa inna ummataka la tutiqu dzalik." Umatmu, basen Nabi Musa, mustahil yaq tao gaweq sembahyang 50 kali sejelo semalam. Sami jamaah, tulakan baginda Nabi, ya ampun tejariang setenge, malik tesuruq tulak siq Nabi Musa, ya ampun jari lime sami jamaah. Demen teketuan siq Nabi Musa, "Pire pulih sembahyang, wahai Nabi Muhammad?" "Lime." "Ende ngasek," basen Nabi Musa, "tulak karing sekali ojok Neneq." Kembeqn? Lime tie ye berat. Ane lamun ndeq percaye Nabi Musa, lemaq mbe sero umat, pasti lueqan dengan bergaan tie base. Ndeq ape meno? Ite kadang-kadang lime doang masih ndeqman tao demaken. Ndeqman tao gaweqn tepat waktu sami jamaah. Ini repot isiq bain, repot isiq baloq, repot siq anak, repot siq kebon, repot siq kecial. Yo. Mu kadang-kadang lime doang masih beregaq, ah. Ndeq meno? Tiang beketuan. Lime niki berat ape ndeq? Berat sami jamaah. Ternyata Nabi Musa ye base, lemaq mbe seriu umat maneh. Kenapa beliau bebase baraq menike sami jamaah? Beliau lebih pengalaman. Apa yang dikatakan lebih pengalaman? Beliau diutus lebih dahulu oleh Allah. Bapak Ibu, Nabi Musa itu diuntungkan dari Nabi Muhammad dari sisi apa? Satu, usia. Usia umat terdahulu itu panjang-panjang sami jamaah. Nabi Nuh doang kalau berdakwahnya sampai 950 tahun. Nabi-nabi sebelum beliau itu sampai 1000 tahun. Nabi Adam. Nabi Ibrahim, mohon maaf sami jamaah, tesunat doang umur 79 tahun. Araq dengan sunat 79 niki? Apa mem sunat dengan wah mati? Sami jamaah, sampai umur seperti itu masih beliau disunat. Sehingga umat terdahulu diistimewakan oleh Allah. Satu, usianya panjang-panjang dibanding umat Nabi Muhammad. Lamun umat Nabi Muhammad, Nabi, basen Nabi, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in, wa qalilun man yajuzu dzalik." Umur umat kaku, basen Nabi, berkisar antara 60 sampai 70. Lamun araq dengan lebih eleq 70, baun tetung siq ime. Baun tetung isiq jari jemari sami jamaah. Ya gawen, lamun wah araq batur jamaah tiang leq deriki, lamun wah demak 60 jaq onyaq-onyaq juluq. Apik-apik nggih. Kah macem-macem. Deneq pekel-pekel lamun wah 60. Pak Camat, piro umur mangkin? Piro umur? Masih kanak Pak Camat jaq. 44, karing pire jarin, sampun 60. Uli masih 16 tahun, begaan. Ketuan Jumhur, pire mangkin umur? 55 kali 5 tahun, balik satu periode doang ruen. Bismillah nggih, satu periode nggih. Maksud sampai 60. Sampai 60 berarti satu periode kan 5 tahun. Maksud lamun wah 60 jaq apik-apik. Ndeq meno? Ketuan, apik-apik onyaq-onyaq entah. Dia lupaq-lupaq laloq maksud tiang. Cara mangkin ya etok umur manusia. Seberat-berat game. Ndeq meno? Bapak, ampure yang pelungguh sahaji. Piro umur mangkin? Pade. Oh, karing seberaq, onyaq-onyaq. Maksud tiang sampai 60, saq karing seberaq. Masalah umur jaq neneq wikan tiang. Nggih. Laguq paling ndeq ancang-ancang, basen Nabi, lamun wah pade demak 60, melem apik-apik. Lihat sami jamaah, umur umat Nabi Muhammad dibanding umat terdahulu jauh. Mereka sampai ratusan, sampai 300, 400, umur umat Nabi Muhammad 60. Yang kedua, sami jamaah, bedanya umat dahulu dengan kita. Laeq manusia dengan ia beleq tinggang. Beleq-beleq, tinggang-tinggang, kuat-kuat manusia. Lamun umat Nabi Muhammad, jauh uli maraq tiang, wah ruen dia. Ya geles-geles. Maksud ndeq saq tinggang-tinggang laloq. Maraq Pak Camat, wah perawakan. Ya umat Nabi Muhammad niki dia. Tuan Guru, beliau, iya wah umat Nabi Muhammad. Lamun beleq-beleq laloq, tiang ya umat Nabi Musa badeq. Araq nyebul leq niki. Umat Nabi Musa masih nyebul leq niki. Sang takut masih araq irup leq niki. Araq. Umat Nabi Musa araq. Pak Kades, pada ya geles. Sisa-sisa. Sami jamaah. Dan mungkin araq sisen umat terdahulu. Kenapa? Ya manik neneq, "Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld, afa in mitta fahumul khalidun." Tidak ada yang tersisa dari generasi sebelumnya. Lamun side doang, wahai baginda Nabi, meninggal dunia, apa iya manusia akan merasa hidup selamanya dalam hidup ini? Tidak mungkin. Yang paling pantas untuk hidup kekal abadi adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, mereka tinggi-tinggi, ite kodeq-kodeq, umur konteq-konteq. Sangkaq tiang, lamuq jok deriki tiang, muq serioq, kadang-kadang leq hutan-hutan niki leq gawah, masih serioq lolon kayuq saq tinggang. Mbe misal sami jamaah, kalau pelungguh sami lihat pohon nyiur nggih, saq beleq-beleq tinggang niki dia. Yo nik mikir, badeq jaq ni masih sise generasi yang dulu. Sise dari umat-umat terdahulu, Nabi Musa dan lain sebagainya. Kenapa? Nie ye pade beleq tinggang sami jamaah. Lamun yaq mele saran komboq karing adem makan. Menasa? Lamun carite kan sendeq ie generasi sami jamaah ndeqn ie lolon kayu taek. Laguq masya Allah sami jamaah umat Nabi Muhammad masih diistimewakan. Ape siq istimewa? Tepiaq angen nyiur hibrida. Nah, hibrida niki jaq ie wah umat Nabi Muhammad tepeq niki. Menazah. Sehingga daka-daka tokol bau, melet komboq baun, melet nyiur bau. Nah, inilah kira-kira sami jamaah bayangannya. Dakaq meno Nabi Musa sami jamaah, ie basen, "Eh Nabi Muhammad, umat saya lebih besar, fisiknya kuat-kuat, usianya panjang-panjang. Lamun yaq tesuruq lime kali sembahyang masih yan beregaq, apalagi umat side saq koceq-koceq, pekel-pekel, lueq akal." Ndeq meno? Tetu ape ndeq? Wah, ie tesembahyang kan macem akal, ya. Araq doang alasan. Lihat sami jamaah. Masya Allah. Tetapi inilah bentuk kasih sayang beliau. Sampai beliau menghadap Allah berkali-kali. Beliau hilangkan malu beliau di hadapan Allah. Yang penting umatnya senang melakukan ibadah, tidak terbebani, walaupun lima kali sehari semalam, pahalanya sama dengan 50 kali salat sehari semalam. Inilah bentuk kasih sayang beliau. Saq kedue, saq terakhir sami jamaah, ndeq kanggo belo-belo. Nasa? Mbe tanden baginda Nabi tunah kangen tiang pelungguh sami. Dalam urusan salat sampai beliau menghadap Allah berkali-kali. Ternyata dalam urusan salat juga beliau niki tiang sangat peduli sama tiang pelungguh sami. Tetunah kangen. Mbe tanden? Rasul sallallahu alaihi wasallam bebase, "Idza shallaitum bin nas falyukhaffif. Fa inna fihimud dha'if was saqim wal kabir." Eh imam, basen Nabi. Ni khusus para imam, ni Pak Bandan Pos. Napi pesan Nabi? Lamun side jari imam, imam salat berjamaah, dendeq belo-belo ayat. Sila. Dendeq belo-belo ayat imam. Kembeqn? Fa inna fihimud dha'if was saqim. Rate-rate jamaah saq araq tie wah pensiun doang. Tetu ape ndeq? Sang leq niki jaq kanak bajang doang bade sembahyang, ye? Atau dengan saq wah pensiun, pensiun doang? Sendeqn saq, fa inna fihimud dha'if was saqim. Sendeqn wah sakit teking. Sakit jengkun, sakit peneng, sehingge lamun belo lalo imam baca ayat, ngeremon makmum laun. Burung khusyuk laun jamaah saq toaq-toaq tie, basen Nabi. Lihat sami jamaah, maka sampai beliau berpesan, saking sayangnya beliau, urusan ibadah pun beliau ingatkan, "Imam, lamun sembahyang berjamaah, onyaq-onyaq entan, dendeq belo-belo lalo. Laguq imam, lamun side sembahyang mesaq mele bale, silaq sejuz, due juz, luq kanggo doang imam." Piran? Lamun mesaq. Tetunah ape ndeq? Kita disayang. Lihat sampai urusan salat. Hal yang sama sami jamaah beliau mengingatkan, terutama salat Jumat. Napi basen beliau? Tanden imam khatib tie bedoe ilmu alim. Kapan? Lamun khutbah pendek-pendek, sembahyang beloan sekediq yen tetesuruq. Khutbah niki pas-pasan sami jamaah, dendeq belo-belo lalo. Ni kadang-kadang sejaman bolak-balik khutbah niki, dia mau batur dengan mun saq ndeq nyeken duren, nyeken begeritik. Misal, yau, kan ngeremon jamaah niki sekeq. Saq kedue sami jamaah, mohon maaf. Saq aran dengan melaksanakan ibadah di waktu siang hari, waktu zohor, paling nikmat to tendoq tedem niki nyeken keliq mimbar. Nunasa apa Babin? Nunasa? Ndeq naraq waktu ni ketuan jamhur niki biase tae. Nggih. Beliau niki masuk hotel bintang lime masih kalahan waktu khatib naik. Enggak ton paling maiq tedem. Ye gawen bebase baginda Nabi bepesan, "Eh khatib, dendeq belo-belo lalo." Silaq. Araq dengan ndeq wah tedem lamun jelo Jumat. Sehingge lamun araq dengan sakit basen, insomnia ape aran. Ndeq nini tedem niki jaq, ane jauq mbe jelo Jumat, insyaallah tedem luah. Insyaallah ampun niki jaq tiang gan. Sehingga sami jamaah, adit saq mauq pahala, adit saq ite tenang, nyaman ibadah, ya pesan beliau, "Eh khatib, dendeq belo-belo ntan khutbah. Laguq lamun sembahyang, beloan sekediq doang, ndeq tesuruq belo laloq." Ya gawen Al-A'la wal Ghasyiyah, itu adalah ideal sekali sami jamaah. Ndeqn belo laloq, ndeqn konteq laloq. Laguq khutbah semaiq-maiq, 10, 15 menit, dang sami jamaah. Nggih. Ni kadang-kadang maraq baruq tiang ngeremon, mohon maaf. Kan kita kalau ke Madain, kuburan Madain niki kan berarti dengan-dengan saq duah yang tepemakaman. Tiang selalu solat eleq dua masjid niki. Saq julu kance saq muri. Meni dong taq ngaoq, piran yaq kamat. Ciq ngoneq. 10 menit ndeqman, yaq kamat tiang din maiq idap. Muq baruq siq girang saq eleq bat, ya. Coba ke leq daye, eleq napi aran timuq, saq masjid timuq. Ya, mbe haq kamat, Bapak? Angkaq haq bat ndeqman, nu ni aneh. Astagfirullahalazim. Masalah orang itu kan mau pemakaman sami jamaah. Harus ngerai. Lamun araq dengan meninggal, itu dianjurkan, sunnahnya itu dipercepat pemakamannya. Ni muq lamun saq ndeq dengan jaoq-jaoq eleq pemakaman. Sama halnya Jumat sami jamaah. Kenapa dianjurkan kita praktis untuk solatnya? Siq lueq pegawean siang hari niki. Coba danpos. Walaupun araq konflik, araq masalah, yao, lamun eleq masjid dongan taoq dong burung runguq batur. Inilah sami jamaah kepedulian baginda Nabi. Sayangnya beliau sampai urusan solat pun beliau berpesan kepada kita. Terakhir sami jamaah, pesan beliau, saking cintanya beliau sama kita sami jamaah, berdoa beliau begitu keluar dari makam Baqi', "Inni lawadadtu an altaqiya bi ikhwani." Ya Allah, basen beliau berdoa di depan makam Baqi'. Setelah beliau berziarah ke kuburan, beliau berdoa di hadapan makam Baqi'. Napi doa? "Ya Allah, mudah-mudahan tiang tepedait lemaq kance semeton," base. Sahabat-sahabat Nabi, ada Abu Bakar, Umar, Utsman, begaq tinjot sami jamaah, "Napi? Ya Rasul, alasna ikhwanuk? Bukankah kami saudaramu, ya Rasul? Kenapa minta untuk berjumpa dengan saudaramu lagi? Kami pembelamu, ya Rasul. Kami orang yang paling dekat kepadamu. Kami ini saudaramu, ya Rasul." Napi basen Nabi, "Antum ashabi wa laisa ikhwani." Lamun side pade saq araq ni, basen Nabi, anda semua ini adalah sahabat namanya, bukan saudara. Kire-kire Bapak Ibu, mbe lebih rapet tiang pelungguh sami, sahabat ampe semeton? Kire-kire mbe bile bantel, semeton ape sahabat? Kire-kire lamun tiang solah, mbe tiang solah, semeton ape sahabat? Ni kadang-kadang mun temuriq semeton, sahabat lain bejulu. Mun lengkah semeton, inin besiaq kance semeton, inin begedekan kance semeton, sami jamaah. Mohon maaf. Paling potensial untuk kita kelahi, untuk berkonflik, maraq pesan Pak Camat baruq, semeton. Urusan tanaq sejengkak, melet besiaq, melet saling gitik, saling matiq, sami jamaah silaq. Maka sami jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, orang yang bersaudara dalam Islam disebut Nabi ikhwah. Innamal mu'minuna ikhwah. Saq aran dengan beriman dalam Islam itu besemeton. Napi kenen dengan besemeton sami jamaah? Al muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu, la yuzlimuhu wa la yuslimuhu. Orang kalau sudah besemeton sami jamaah, tiang pelungguh sami saq araq leq deriki besemeton, la yuslimuhu. Lamun araq dengan saq salaq, saq pelih, wajib pelungguh sami ingatkan. Ndeq kanggo cuek. Ya, basen Pak Camat baruq, kita harus bangun Lingsar ini atas dasar kebersamaan. Berembe-rembe entan, ya pacu solah sami jamaah, laguq masih saling begitikan, saling ndeq bedemenan. Maraq basen beliau baruq, bendera lain doang, mut gitaq ini bocong juk bendera ite siq gedek. Maksud ya mauq dose gara-gara bendera. Muq ini kadang-kadang ndeq bekewaan, ditegur sapaq gara-gara nie nyalon. Sami jamaah ndeq kanggo saq maraq menike. Masen gara-gara nyalon, muq ndeq besapaan, ndeq besaling tegur. Ya Allah, sami jamaah, ye langat ye tame nerake piaq dose bande gara-gara urusan politik, rugi tiang pelungguh sami. Lihat, wala yuzlimuhu. Orang kalau sudah bersaudara sami jamaah, kanggo zalimin saudara kita. Berembe kenen? Ndeq kanggo sakitin, ndeq kanggo meriin, ndeq kanggo fitnah, ndeq kanggo pelengeq. Itulah orang Islam sami jamaah. Sehingga mohon maaf lamun araq dengan berembe-rembe kepacun sembahyang ngaji, laguq masih tao pelengeq batur, masih meriq batur, sami jamaah tiang bersaksi mustahil tame surge. Kenapa? Karena dulu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang perempuan yang dilaporkan, "Inna fulanatan tasumun nahar wa taqumul lail, illa annaha tu'zi jiranaha bilisaniha." Ya Rasul, saya punya tetangga itu rajin sholatnya, rajin puasanya, setiap hari puasa, setiap malam tahajud. Tapi sayang ya Rasul, orang ini selalu menyakiti tetangganya. Maka napi base Nabi, "Hiya min ahlin nar." Orang ini pasti menjadi penghuni neraka. Maka sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah bentuk kecintaan baginda Nabi kepada kita semua. Maka yang paling penting saat ini bagi kita adalah mari kita mencintai beliau. Ingat, ndeq yaq tao sampai kepada kecintaan tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin kita meraih cintanya Allah kalau kita tidak mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Kalau kita mencintai Allah, kuncinya adalah cintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara kita mencintai beliau? Mari kita hidupkan sunnah-sunnah beliau. Sekecil apapun. "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Barang siapa yang menghidupkan sunnah-sunnahku, kata beliau, itulah tandanya dia mencintai saya. Bapak Ibu, lamun ndeq tao turut baginda Nabi dalam sunnah-sunnah yang besar, tahajud ndeq tao, khatam Quran semalam ndeq tao, zikir lueq-lueq ndeq tao, mane-mane saq kodeq. Mbe kenen saq kodeq sami jamaah? Rasul katakan, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq." Jangan pernah meremehkan kebaikan sekecil apapun kebaikan niki. Walaupun apa kata Nabi? Dakaq enggaq entom tao kemos. Enggaq entom tao hanya kemos, cemus, kemus gaweq. Kemos entan. Bedait kance sai juaq, bedait kance Pak Babin kemos, Babinsa kemos, camat kemos, sai juaq. Hanya modalnya kemos sami jamaah, itu juga bagian daripada sunnah Rasulullah. Kalau itu yang bisa kita lakukan, maka kita berhak mendapatkan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya pikir demikian yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan dengan kita mengkaji bagaimana kecintaan beliau kepada kita, tentu belum habis sami jamaah kalau kita mengkaji cintanya beliau kepada kita. Tetapi tiang hanya mengambil beberapa hal saja sebagai bukti kecintaan beliau kepada kita, maka jangan sampai istilahnya bertepuk sebelah tangan. Napi kenen bertepuk sebelah tangan? Beliau cinta kepada kita, beliau sayang sama kita. Sampai-sampai beliau katakan tadi, mohon maaf, mohon maaf, belum habis hadisnya tadi. Beliau katakan, "Ya Allah, pertemukan saya dengan saudara saya." Siapa saudara baginda Nabi sami jamaah? Beliau katakan, "Man amana bi walam yarani." Au man amanu bi walam yarawni. Yang dimaksud dengan saudara, kata Rasul, adalah mereka yang beriman kepada Rasulullah, padahal mereka belum pernah berjumpa dengan Rasul. Siapa yang dimaksud oleh baginda Nabi? Siapa maksudnya? Orang yang beriman belum pernah bertemu dengan Nabi, itulah yang dirindukan oleh baginda Nabi. Siapa mereka? Tiang pelungguh sami ahlu Lingsar. Tiang pelungguh sami saq hadir di majlis niki, inilah yang dirindukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bersyukurlah kita, bergembiralah kita sami jamaah, karena kita termasuk orang-orang yang diidolakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam perjumpaannya. Maka jadikan beliau idola, jadikan beliau teladan, jadikan beliau sebagai uswah kita, maka insya Allah kita akan meraih cinta beliau fid dunya wal akhirah. Demikian, terima kasih dan mohon maaf bila ada hal-hal yang kurang pas dalam penyampaian tiang. Terima kasih lagi sekali atas kesempatan ini. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan dan lakukan ini akan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.